Sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa lidatihi wa rasulih sallallahu semua semula ustadina Gus Farid, semua semula ustadina Sadarawi, semua semula ustadina Ustaz Syukri Rifai, semua semula ustadina Muhammad Ibn bin Nabi Mafahir Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa sunillah Al-Fatihatu ila mu'allif hadil kitab Syekh Yusuf Abjik As-Susi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Rabbi firli amin. Al-Fatihah selanjutnya dikhususkan untuk para pendengar, para pemirsa yang saat ini ikut ngaji kitab As-Sabru 'ala Zawjat. Semoga senantiasa diberikan kesehatan, semoga senantiasa diberikan panjang umur, semoga senantiasa diberikan rezeki yang halal thayyiban yang berlimpah, dan semoga senantiasa diberikan dimudahkan segala urusannya oleh Allah Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana wa bi asrarihi fi daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatani utawi iki iku cerita loro fi fadlil ilmi ing dalam keutamaane sopan santun alal azwaji ing atase pira-pira bojo. wa uluwi maqamis sabirina lan luhure maqame pira-pira wong kang sabar ala adahuna ing atase pilorone mar'ah, ala adahuna ing atase pilorone azwaj. Wa sabru lan utawi sabar alal azwaji ing atase bojo inda aqwamin ing dalem mungguhe pira-pira kaum iku yusmiru buahno apa sabar al wilayata ing kewalian wa uluwal maqami lan membuahkan luhure maqam wa uluwal maqami lan membuahkan luhure derajat. Wa mimman lan saking wong asmara kang membuahkan apa sabruhu sabare man alaihinna ing atase wong wedok daka ing ikilah rupane al-fadla keutamaan. Nah, jadi ini menceritakan dua cerita, padahal pada bab ini menceritakan dua cerita tentang bagaimana bersabar kepada istri itu ternyata bisa membuahkan derajat tinggi, bahkan bisa mencapai derajat atau tingkatan wali gitu. Jadi artinya sabar kepada istri itu bukan hal yang remeh ya, bukan sesuatu yang biasa saja, tapi sabar kepada istri itu justru bisa menjadikan kita sebagai yang merupakan seorang suami bisa menjadi seorang wali begitu. Wa mimman asmara as-sabruhunna wa mimman asmara sabruhu alaihinna dakal al-fadla al-arifu utawi wong sing arif al-kabiri kang gumedhe rupane Sayyidi Ahmad Arifai qaddasallahu sirrahu
qaddasa mugi-mugi mensucikan sinten Allah Gusti Allah sarahu ing rahasiane al-arif. Qala dawuh sapa al-allamah al-Hambali rupane Muhammad bin Yahya At-Tadafi fi kitabi Qalaidil Jawahir ing dalam kitab jenenge Qalaidil Jawahir inda terjematihi ing dalem nalikane biografine Al-Arif Al-Kabir lihada maring ikilah rupane Al-Arif Asyahir ya lihada maring ikilah rupane Al-Arif Asyahir. Qala dawu sapa ba'du ashabihi sebagiane pira-pira kancane Al-Arif Asyahir maksudnya Al-Arif Al-Kabir Sayyid Ahmad Arifai mau innahu sak temene ba'dul ashab iku ra'a ningali sapa ba'dul ashab hu ing sapa Al-Arif Al-Kabir Sayyid Ahmad Arifai fil manami ing dalem mimpi fi maq'adi sidqin ing dalem panggonan ya fi maq'adi sidqin ing dalem panggonan mitroron kelawan bolak-balik walam yukbir lan ora cerita sapa ashab ing sapa Al-Arif Al-Kabir gitu sapa Ahmad Arifai gitu. Jadi suatu ketika di dalam dalam kitab Qalaid Al-Jauhari ya yang dimana itu juga menjelaskan dari biografinya Al-Arif Kabir Ahmad Rifai itu dijelaskan bahwasanya suatu ketika ada sebagian temannya ya ada teman-teman dari Al-Arif Kabir Al-Kabir Sayyid Ahmad Arifai ini itu bermimpi tentang Ahmad Arifai yang mana Ahmad Arifai ini tinggal di tempat yang sangat bagus gitu, dan mimpinya ini gak cuma sekali tapi berkali-kali. Nah, tapi temannya Al-Arif Al-Kabir Sayyid Ahmad Arifai ini itu tidak pernah menceritakan dirinya, tidak pernah menceritakan Ahmad Arifai tidak pernah menceritakan mimpinya tentang Ahmad Arifai, gak tahu cerita lah masalah itu. Wa kana lan ono li syai'i iku tetep kadhe syekh imra'atun utawi wong wedok badi'atul lisani kang elek lisane tasfahu kang mencaci sapa mar'ah alaihi ing atase syekh wa tu'dihi lan ngelarani sapa mar'ah ing syekh. Nah, ternyata setelah ditelusuri si Ahmad Arifai ini atau si syekh ini itu punya istri yang lisannya itu tajam, yang lisannya itu misalnya ngomong itu nyelekit gitu, yang ketika istrinya itu ngomong itu pasti cara awak dewe itu ngerasa sakit hati pasti gitu, dan sering kali mencaci Ahmad Arifai dan juga seringkali melukai atau menyakiti Ahmad Arifai gitu. Yang dimaksud di sini syekh ya, di syekh gitu. Padahal moko mlebu sapa rajul ini. Padahal moko mlebu alaihi ing atase syekh sapa alladzi wong ra kang ningali sapa syekh ing alladzi fi maq'adi sidqin ing dalem panggonan bagus yauman ing dalem siji dina fa wajada mongko nemoni sapa rajul sapa alladzi biyadim ra'atin ing iku biyadim ra'atihi ing iku tangane wedoke tangane istrine syekh Mihraqut tanwiri utawi pengaduk perapian gitu. Bahwa jada ini kan fi'il madi, maka dia juga membutuhkan yang namanya maf'ul bih.
Maf'ul bihnya ini adalah biyadi imraatihi, tapi biyadi imraatihi ini juga bisa dijadikan sebagai khabar muqaddam mubtada muakhirnya yaitu mihrafut tanwin gitu. Jadi kenapa kok saya barusan membacanya biyadi imraatihi ing iku tetep. Nah, ing iku tetep ing dalam tangane wedoke wong wedoke atau istrine syekh mihrafut tanwiri utawi pengaduk kerapian. Wahiyalan utawi mar'a mar'a iku tadribu gepukne sapa mengumpulkan sapa mar'atu ing syekh alaktifai ing atase mengumpul bukan memukulkan tapi memukul alaktifai ing atase pundake syekh fa aswadan nuli dadi ireng saubuhu kelambine syekh wa huwa lan hali utawi syekh iku sakitun wong kang meneng iku sakitun wong sing meneng tok gitu. Nah, setelah ditelusuri bahwasanya Syekh itu ternyata punya istri yang seperti itu, laki-laki atau temannya Syekh yang tadi malam mimpi Syekh ya, bahwasanya Syekh itu adalah orang yang tinggal di tempat yang paling bagus misalnya. Itu datang ke rumahnya mau sowan gitu. Ternyata setelah nyampe di rumahnya malah disuguhkan pemandangan yang kurang menarik gitu. Pemandangannya itu semacam istrinya memukul Syekh dengan dengan apa jenenge. Misalnya di rumah-rumah yang ada perapiannya gitu. Biasanya kan pakai besi ya untuk mengaduk perapiannya kayak tongkat gitu. Nah tongkatnya itu yang biasanya dibuat untuk mengaduk perapian itu kan biasanya hitam gitu. Nah itu dipukulkan ke Syekh gitu, dipukulkan kepada Sayyid Ahmad Adifai gitu. Sehingga warna bajunya yang semula putih tidak lagi putih tapi menjadi hitam. Tapi wahwa sakitun Syekh Ahmad Arifai ini tidak marah tapi justru diam saja gitu. Fa'in za'aja moko merasa terganggu sapa ar-rajulu fanza aja moko dadi terganggu sapa ar-rajulu wong lanang wa kharaja lan metu sapa rajul min indihi saking sandinge Syekh wajtama anulikum ngumpul ni sapa rajul bi ashabi syaihi kelawan kanca-kancane Syekh wa qala lan dawu sapa rajul ya qauma qaum yajri lumaku ala syaihi ing atase Syekh min hadihi saking ikilah rupane almarati wong wedok apa hada ikilah kedadian wa antum lan utawi sira kabeh iku sukutun wong kang meneng. Jadi setelah melihat kejadian yang ada yang nampak jelas di matanya, laki-laki yang awalnya mau sowan itu justru pulang gitu, justru keluar dari rumahnya Syekh gitu. Kemudian mengumpulkan teman-temannya, mengumpulkan para sahabat-sahabatnya, kemudian bilang, "Ya qaumah rek," gitu. Lek carane wong Jember rek gitu. Rene gitu. Yajri ala syaihi min hadhil mar'ati hada wa antum sukutun. Syekh iki wis dilakoni koyo ngene gitu. Sudah terjadi penghinaan yang dilakukan oleh istrinya Syekh gitu. Wa antum sukutun, apakah sampean itu sebagai muridnya atau sebagai temannya itu akan diam gitu. Biasanya lek cowok kan gitu ya. Lek gak trimo gitu wis cerita di kancane sing liya gitu. Solidaritas jenenge. Wa antum sukutun, apakah sampean mau diam kan melihat guru kita, melihat teman kita itu seperti itu. Faqala muqadda sapa ba'duhum sebagian kanca mau mahruha utawi mahari mar'ah iku khamsumi'ati dinari iku 500 dinar wa huwa lan utawi sapa jenenge Asyekh iku fakirun wong fakir. Mahare ana sing nyauti pas gitu. Mahare wong wedok mau, mahare istrine Syekh iku 500 dinar gitu.
Mungkin karena dia adalah orang fakir, syekh itu adalah orang fakir ya, misalnya orang yang tidak punya uang misalnya, tidak mampu untuk menebus maharnya, beliau tetap diam saja gitu. Akhirnya famado mongko wis kelewat sapa arrajul wong lanang wa jama'alan ngumpulne sapa rajul, itu gak pakai al ya, bukan al khomsumiati ya, bukan al khomsumiati, tapi alnya dihilangkan seharusnya, dihapus. Khomsumiati dinarin. Wa jama'alan ngumpulake sapa rajul khomsumiata dinar, khomsumiata dinarin ing 500 dinar. Jadi karena semua beranggapan bahwasanya syekh iki menahan atau tetap bersama istrinya dan dia tidak mau marah kepada istrinya meskipun sudah dianiaya gitu misalnya. Mungkin itu dikarenakan dia fakir gitu. Akhirnya teman-temannya ini berinisiatif untuk mengumpulkan uang sebanyak 500 dinar gitu. Wajah alan teko sapa rajul biha kelawan syekh ila syekh biha kelawan khomsumiati dinarin ila syekhi maring syekh fi sainatin ing dalem nampan. Kemudian setelah 500 dinar itu terkumpul, akhirnya dibawakanlah oleh laki-laki tersebut di atas nampan. Bahwa doa mongko nyelehne sapa rajul ha ing khomsumiati dinarin baina yadaihi ing dalem antarane tangane syekh gitu. Faqala mongko dawuh sapa rajul, faqala mongko dawuh sapa syekh lahu maring rajul ma iku apa hada utawi iki gitu. Setelah terkumpul uang tersebut diberikan atau diserahkan oleh rajul, oleh laki-laki tadi kepada si syekh. Kemudian syekh bertanya, iki duwe apa gitu, ma hada iki duwe apa? Faqala mongko dawuh sapa rajul mahru hadihi utawi ikilah mahare. Ngene. Mahru hadihi utawi iku mahare ikilah rupane as-sakiyati wong wedok alati kang fa'alat ngelakoni sapa sakiyah sapa alati bika kelawan sira kada ing ikilah kelakuan wa kadalan ikilah kelakuan. Jadi iki uang tebusan diperuntukkan untuk menebus mahar istri kamu gitu. Supaya yang mana istri kamu itu selalu melakukan hal ini maksudnya hal ini itu adalah keburukan selalu melakukan keburukan kepada kamu gitu. Artinya ya maksudnya ini adalah piye carane syekh itu jane pisah dari istrine, soalnya sudah menurut si laki-laki yang mau sowan tadi itu sudah terasa keterlaluan gitu. Fatabasama kemudian mesem nuli mesem sopo syekh wa qala lan sopo syekh laula sabri ala darbiha wa lisaniha ma ra'aitani fi maq'adi sidqin. Laula sabri lamun ora sabar sapa ingsun ala darbiha ing atase kepukane mar'ah, ala darbiha ing atase kepukane bojoku wa lisaniha lan lisane bojoku mara'aita ora bakal ningali sapa sira ni ing ingsun fi maq'adi sidqin ing dalem panggonan kang apik. Lek duduk karena sabarku, lek duduk karena tetapnya lemah lembutku kepada istriku, meskipun aku itu dipukul oleh istriku, meskipun aku dicaci maki oleh istriku, maka kamu tidak akan pernah menemukanku, maka kamu tidak akan pernah memimpikanku duduk atau tinggal di tempat yang bagus. Artinya laki-laki ini meskipun belum cerita bahwasanya dia itu sudah memimpikan si syekh ini tinggal di tempat yang bagus, tapi syekh ini wis ngerti loh. Tapi syekh ini sudah tahu bahwasanya dia laki-laki ini pernah bermimpi dirinya tinggal di tempat yang bagus begitu. Artinya lek misale si syekh ini gak gelem sabar
bojone, maka laki-laki ini tidak akan pernah memimpikan syekh gitu. Paham ya? Jadi seperti itu. Wa minhum lan iku tetep setengah saking as-sabirina ala adahunna ahadus sadati utawi salah suwijine pemimpin al arifina kang padha kenal sapa as-sadah billahi kelawan Gusti Allah taala alim Gusti Allah. Qala ustaz sapa al-alama Abu Ya'qub Yusuf bin Yahya At-Tadali rahimahullahu taala fi kitab at-tasawufi ila rijal at-tasawufi. Sami itu krungu sapa ingsun Abdun Nuri ing Abdun Nur rupane Ibnu Ali kang dadi putra lanang Ibnu Ali. Apa kang dadi putra lanang Ali. Yaqulu halidawu sapa Abdun Nur sami itu krungu sapa ingsun asy-syaikh ing syekh rupane Aba Muhammad Shalih bin Yansur. Untuk cepat ya, gak usah diartikan wis. Aba Muhammad Shalih bin Yansuron. Yuqalu hale ngucap astagfirullah yaqulu hale ngucap sapa Abu Muhammad gairama marra ing dalem ora ing dalam sepisan iktamma bersedih sapa syekhuna guru kita rupane Abu Muhammad Abdul Razak min amrin saking perkara kana kang ono iku bainahu ing dalem kana ono sapa perkara mau kana ono apa amrun iku bainahu ing dalem antarane ngene. Karena ana apa amrun iku bainahu perkarane mau bainahu ing dalem antarane syekh wa baina zaujihi lan ing dalem antarane bojone syekh. Warubbama lan kadang-kadang dorobat gepuk sapa zaujatun sapa bojone syekh ing syekh faktazala nuli menyendiri sapa syekh ing mar'ah wan faroda lan ijen-ijenan sapa syekh bizawiyatin ing dalem zawiyah ini sama seperti zawiyah itu kayak kelas ya. Zawiyah itu kayak kelas cuman lebih kecil lagi. Kalau lebih kecil lagi itu sama seperti halakoh. Kalau halakoh itu lebih gede, lebih kecil lagi daripada halakoh. Mungkin pojokan-pojokan. Misalnya ngaji itu, kalau misalnya halakoh kan misalnya untuk jadi penuh itu butuh butuh banyak orang ya, nggak banyak sih. Paling ya 10 orang itu bisa terlihat seperti halakoh. Tapi kalau zawiyah ini itu kayak sebuah ruangan tapi kecil gitu, kayak di pojokan-pojokan. Fi zawiyatin ing dalam pojokan-pojokan. Fi zawiyatin Dunul Misri ing dalam pojokane Dunul Al Misri bi ahmamin ing dalam satu bi ahmimin ing dalam salah satu kota coba nanti sampean koreksi lagi. Fagodauna mongko nekani sapa kita ilaihi maring syekh yauman ing dalem siji dina. Nah, cerita yang selanjutnya itu datang dari Al-Alama Abu Ya'qub Yusuf bin Yahya At-Tadali. Beliau mendengar bahwasanya dari Abdun Nur ini mendengar cerita dari Syekh Abu Yahya As-Shalih bin Yansur yang mana beliau itu menjelaskan atau menceritakannya itu tidak hanya sekali tapi berulang kali. Suatu ketika Syekh Abu Muhammad Abdul Razak ini ada seorang ulama namanya Abu Muhammad Abdul Razak itu bersedih karena
dia punya konflik antara dirinya dengan istrinya gitu. Kadang-kadang istrinya itu adalah orang yang mudah mukul Syekh gitu. Karena hal inilah ya Syekh itu kemudian Abdul Razak itu kemudian berpikir bahwasanya menyendiri Aiwes gitu. Akhirnya karena dia itu bersedih, dia memilih untuk menyendiri di pojokan-pojokan gitu. Kemudian faqadauna ilaihi yauman gitu. Murid-muridnya Syekh Abdul Razak ini kemudian datang ke rumahnya beliau pada suatu hari. Wajadnahu qatalatoho fawajadna moko nemu sapa kita hu ing Syekh qatalatoho hale bener-bener berlumuran bidimai kelawan gedhe warok suhulan utawi sirai saged warok suhulan utawi sirai Syekh iku majruhun capi gitu. Jadi ketika sudah menemui Syekh di zawiyah tadi ya di pojokan kamar tadi, ternyata setelah ditemui si Syekh ini terluka ya, berlumuran darah dan kepalanya itu terluka. Fahaddasa nuli cerita ni ing ingsun sapa Syekh ni ing ingsun anahu ing satemene kelakuan iku kana ana sapa Syekh iku bizawiyatin ing dalem zawiyah bilaili ing dalem wektu bengi wa babuha lan utawi lawange zawiyah iku mulakun den kunci faidan mongko ing dalem nalikane mengkono tumadaan rajulun sapa lanang madda iku madda ndawakne sapa rajul yadahu ing tangane rajul ilal babi maring pintu fan fatiha nuli buka sapa rajul hu ing bab. Jadi kemudian setelah ditanya ternyata Syekh ini mau bercerita. Ceritanya adalah suatu malam dirinya itu berada di zawiyah atau bilik-bilik kamar dan kamar tersebut itu dikunci oleh Syekhnya. Tapi tiba-tiba datang seorang laki-laki yang tangannya itu masuk membuka pintu yang semula dikunci, tapi akhirnya bisa dibuka gitu, tidak terkunci gitu. Wadakhala lan mlebu sapa rajul mau alaihi ing atase bab faqala moko dawuh sapa Syekh lahu maring rajul man iku sapa anta utawi sira gitu. Setelah setelah dia berhasil membuka pintu tadi, dia masuk gitu. Akhirnya si Syekh bertanya, siapa kamu gitu. Faqala moko dawuh sapa rajul ana utawi ingsun iku Musa al-Harawi. Aku bernama Musa al-Harawi. Qala dawuh sapa Abdul Razak, Syekh Abdul Razak wa qala dawuh sapa Musa limaring ingsun. Faqala moko dawuh sapa Musa al-Harawi limaring ingsun. Isma rungokno sapa sira Udisu bakal cerita sapa ingsun ka ing sira fa ansaan nuli memulai sapa Musa al-Harawi yudisu hale cerita sapa Musa al-Harawi ni ing ingsun annafsi saking awak dhewe ne Musa al-Harawi walam yusrah lan ora den jelasake gitu. Setelah itu tanpa banyak bicara, tanpa panjang lebar, Musa al-Harawi ini ngomong gitu, isma uhdisuka gitu. Rungokna apa teh cerita dewamu gitu. Fa ansya'a yudisuni an nafsihi wa lam yusrah gitu. Kemudian dia bercerita wis tentang dirinya sendiri tapi gak jelas gitu. Faqala mongko dawuh sapa Musa al-Harawi lahu maring Syekh dahaba ini cerita di dalam cerita ya. Jadi cerita ini artinya faqalani isma uhdisuka. Ini kan aslinya menceritakan Abdul Razak, tapi Abdul Razak menceritakan pengalamannya tentang Musa al-Harawi gitu.
Jadi di dalam teks ini ada cerita di dalam cerita gitu. Paham ya? Jadi tidak bingung sana. Jadi yang pertama itu siapa jenenge? Aba Muhammad Salih bin Yansor ini Yansoron itu menceritakan tentang Abu Muhammad Abdul Razak. Dalam ceritanya Muhammad Abdul Razak ternyata Abu Muhammad Abdul Razak juga menceritakan seorang wali juga yang bernama Musa Al-Harawi. Artinya di dalam cerita ini ada cerita lain gitu. Dahaba budalan sapa rajulun wong lanang ila waliyin maring wali minal auliyai saking pira-pira wali sami akan krungu sapa rajul bihi kelawan wali gitu. Ada seorang laki-laki dia itu pergi untuk menemui seorang wali yang menurutnya itu cukup terkenal. Fasara mongko budalan sapa rajul ilaihi maring wali masiratan kelawan lumaku asharon ing dalam saulan. Artinya dia melalui perjalanan untuk menemui wali tersebut selama masa perjalanan 1 bulan. Padahal mongko melebu sapa rajul al-bilada ing negara ala dikang kana ana sapa wali fihi ing dalam balad bilaili ing dalam bilaili kelawan ing dalam waktu tinggi. Fanazala mongko turun sapa wali fi uluwid dari ing dalam panggonan dhuwur fi uluwid dari ing dalam panggonan dhuwure oman fi uluwid dari ing dalam dhuwure oman artinya tingkat atas alatikang kana ono sapa wali iku yaskunu tinggal sapa wali fiha ing dalam dar ngene alatikang kana ono yaskunu tinggal fiha ing dalam dar sapa dalika mungkuna rupane al-wali gitu. Nah, setelah sampai pada suatu negara dan dia sudah sampai di tempatnya wali ya, dia tahu bahwasanya wali itu ada di tingkat atas gitu. Falamma kana muqatat kalane ono apa alaihi bengi iku sami akrumu sapa rajul sami akrumu sapa dalika mungkunu rupane arrajul wong lanang krumune mau kalaman raatin ing ucapane wong wedok ing ucapane istri ya kalamam raatil wali ing ucapane wong wedoke atau istrinya wali waqat atat dan teman-teman nekakne sapa imraatul wali hi ing wali bito amin kelawan panganan. Nah, ketika sudah tahu bahwasanya wali itu ada di atas ya tempat tinggalnya itu atau dia itu berada di atas tingkat atas ya, ada di lantai atas maka kemudian sekurung mlebu di omahe si rajul ini masih belum masuk ke rumahnya gitu. Tapi si rajul ini laki-laki ini mendengar percakapan istrinya wali sambil membawa makanan untuk wali gitu. Faqalat muqaddahu sapa bojone wali lahu maring wali gitu. Hud mangano sapa sira, hud ngalapo sapa sira ya murai wong sing riya. Hud ngalapo sapa sira ya murai wong sing riya. Wallahi mongko demi Allah lau alama lamun ngerti sapa annasu manungsa mingka saking sira ma aklamu ora bakal ma ing barang aklamu kang ngerti sapa ingsun la rajamu mongko bakal ngerajam sapa nas ka ing sira bil hijarati kelawan watu gitu. Jadi percakapannya isinya kayak gini sambil menyodorkan makanan gitu. Istrinya kan sambil membawa makanan kan ceritanya ya wis nyok pangano sing wong sing riya wong sing menghamba diri pada manusia gitu misalnya atau yang
selalu pengen dipuji gitu misalnya. Nyok pangano gitu. Ngono kan istri yang kurang ajar aslinya ya. Istri yang kurang ajar. Barang suaminya loh, barang suaminya itu adalah seorang ulama gitu. Tapi cara memberikan makanannya kepada suami itu dengan cara yang cek buruknya. Nyok pangano wong sing dia gitu. Wallahi lau alima annasu minka ma'alamu la rajamuka bil hijrati. Lek misale menungso iku padha ngerti kabeh dek kelakuanmu dengan apa yang saya tahu tentang dirimu, maka kamu pasti akan dirajam oleh mereka. Ngomong ngono yo, ngomong ngono. Lek sampean iku apa lek wong-wong padha ngerti dengan apa yang aku tahu tentang dirimu, maka maka orang-orang pasti akan merajam kamu. Dek bojone kok ngono. Dek bojone kok ngono. Apa ya? Suaminya adalah tokoh terkenal. Suaminya banyak dihormati oleh orang. Tapi kata-kata itu muncul, kata-kata itu muncul dari orang yang dia sayangi gitu. Kata-kata itu muncul dari orang yang dia cintai gitu. Apa dak loro ati bojone gitu. Apa dak loro ati suaminya. Ya pasti loro ati, tapi meneng ae syahid ya. Falamma mongko tatkalane krungu sapa ar-rajulu wong lanang kalamaha ing ucapane mar'a ucapane zaujatil wali tagayyara mongko dadi obah apa donuhu penyonone sangkaane rajul fihi ing dalem wali wa qala lan dawu sapa rajul ataitu teko sapa ingsun ilaha da maring ikilah rupane asyaihi syekh li atabarruka supaya ngalap barokah sapa ingsun biru yati kelawan ningali wali gitu. Aku datang kemudian si raja apa laki-laki barusan itu ngomong dalam hatinya, aku teko jauh-jauh ke sini, aku datang jauh-jauh ke sini supaya aku bisa bertabarruk, supaya aku bisa ngalap barokah dek syekh dengan cara melihat beliau gitu. Wa zaujatuhu lan utawi bojone syekh iku a'lamu luwih ngerti bi ahwalihi kelawan keadaane syekh gitu. Tapi istrinya syekh ini lebih tahu dengan keadaannya syekh gitu. Atau jangan-jangan gitu maksudnya kayak ngene. Aku iki teko dek syekh jauh-jauh untuk meminta untuk bertabarruk ya, untuk minta untuk ngalap barokah dengan cara melihatnya. Tapi kok kayak istrinya lebih tahu dengan dengan sifat-sifat dan tingkah laku syekh gitu. Fahama moko dadi ragu bil insirafi kelawan berbalik pergi sapa rajul duna ayarahu kelawan duna ayarahu tanpa yang toningan di sapa rajul ing syekh sumastakbaha nuli berpikir mikir meneh sapa rajul arju'a ing balik duna ayara tanpa yang toningan di sapa rajul hu ing syekh gitu. Jadi ketika sudah ragu-ragu rajul ini laki-laki ini ragu-ragu karena syekh itu katanya istrinya itu akan dirajam kalau misalnya manusia tahu segala hal yang pernah dia lakukan, berarti kan pikirannya rajul ini dengan percakapan atau dengan dia mendengar ucapannya istrinya syekh barusan kan berpikir wah ini apakah syekh ini adalah orang yang enggak baik gitu, apakah saya salah menilai beliau sebagai seorang wali gitu. Nah akhirnya dia ragu-ragu pengen pulang saja wis balik ayo enak gitu jadene sing laki-laki barusan sumastakbaha tapi dia berpikir lagi untuk
apa jenenge untuk memastikan gitu. Sumastakbaha arruju'a duna ayrahu, tapi wis aku wis betul kene aduh perjalanan sebulan tapi gak iso ndelok gitu. Wis tak anae apa jenenge tak pastikan ae. Falamma asbaha mongko tatkalane manjing isu qara'a qara'a hale mengetuk sapa rajul ya babad dari syai'i ing lawange pintune syekh. Faqalat mongko dawuh sapa rajul lahu maring faqalat mongko dawuh lahu kadue rajul sapa zaujatu bojone syekh gitu. Inna syekha sak temene syekh iku dahaban lunga sapa syekh ilal gobati maring hutan liyah tatiba krana golek kayu bakar. Gara-gara dia itu ragu-ragu ya antara pulang atau tidak dan dia memilih untuk memastikan, maka keesokan harinya dia mendatangi rumahnya Syekh lagi dan kemudian mengetuk pintu gitu. Tapi ternyata yang membukakan pintu itu bukan Syekh tapi istrinya Syekh gitu. Kemudian istrinya Syekh ini menjawab bahasanya Syekh sekarang sedang pergi ke hutan mencari kayu gitu. Padahal mongko lunga sapa rajul ilal gobati maring hutan. Fawajada mongko nemu sapa rajul asyaikha ing syekh ma ing barang baina syajari ing dalem antarane pepohonan gitu. Wal asadu lan hali utawi singa iku yuksiru aku maring kadue kayu bakar al ing kayu bakar. Setelah mendengar ucapannya istrinya Syekh, rajul tadi laki-laki tadi nyusul ke hutan dan menemukan Syekh itu ada di antara pepohonan bersama seekor singa yang sedang memotong kayu. Yo, singa yang sedang memotong kayu bersama Syekh gitu. Keren ya, singa memotong kayu gitu. Singa memotong kayu. Fajama'a moko ngumpul nih ing hatab sapa asyaihu syekh warabatolan mengikat sapa syekh ing hatab bil habli kelawan tali. Waja'ala lan dadekno sapa syekh ing hatab ala duril asadi ing atase gegere singa gitu. Jadi syekh ini ditemani singa ya mencari kayu bakar itu ditemani singa sambil sambil mengumpulkan pecahan-pecahan kayu bakar tadi serta mengikatnya lalu meletakkannya di atas punggung singa. Fahamala mengkonggowo hu ing syekh sapa hu ing hatab sapa al asadu singa ila an kurba maring ing dalem cedhak min umronin saking pemukiman fa anzala menurunkan sapa asyahu syekh al hataba ing kayu bakar anin andohrihi saking apa gegere singa waraja alan balik sapa al asadu singa ilal gobati maring hutan. Jadi singa barusan setelah selesai mencari kayu bakarnya itu dibawa ke dekat pemukiman gitu. Setelah nyampe ke dekat pemukiman, maka Syekh menurunkan kayu bakar tadi yang awalnya ada di punggungnya singa dan menyuruh singa itu untuk kembali ke hutan gitu. Keren ya gitu. Jadi apa ya? Singa jadi karyawan Syekh gitu. Cara ceritanya singa jadi ceritanya singa jadi karyawan jadi pekerjanya Syekh wali ya wong koyo ngene iki gak iso gak sampean itu gak bisa kayak gini kok singa kambing aja gak mau mecah kayu. Fabadara nuli bergegas sapa arwajul wong lanang milai syaihi maring syekh faqabbala nuli
mencium sapa rajul yadahu ing tangane Syekh wa qala lan dawu sapa rajul lahu maring Syekh ya sayyidi he tuan ingsun bima kelawan apa nil tamar kole sapa sira hada ing ikilah rupane al maqama makom. Setelah tahu dengan kejadian-kejadian itu, kemudian laki-laki yang membuntuti Syekh yang nyusul Syekh barusan itu mencium tangannya Syekh gitu. Kemudian dia tanya, wahai tuanku, dengan cara apa sampean itu bisa nyampe ke makom ini? Faqala maqadahu sapa Syekh lahu maring rajul. Faqala maqadahu lahu maring rajul sapa asyahu Syekh bisobri kelawan sabar ingsun alama ing atase barang sami takang rungu sapa sira albarihata ing dalem mambengi gitu. Aku mendapatkan makom ini mendapatkan derajat atau tingkatan ini disebabkan karena sabarku terhadap apa yang kamu dengar tadi malam gitu. Padahal si rojul laki-laki ini gak ngerti gak masuk di rumahnya dan si Syekh ini belum pernah ketemu rojul, belum pernah ketemu laki-laki tadi, tapi sudah tahu bahwasanya laki-laki ini mendengar percakapan istrinya kepada si Syekh gitu. Bukti bahwasanya si Syekh ini adalah seorang wali gitu. Ya meskipun tanpa menyebutkan Masamita al-Barihah, bukti yang lain adalah dengan cara beliau menjadikan singa itu sebagai karyawannya, itu sudah menandakan bahwasanya beliau adalah seorang wali gitu. Jadi pengen jadi wali itu caranya sabar ya. Caranya sabar menghadapi istri. Sumakola, tapi yo ojo ngarep-ngarep lek istrinya, misalnya istrinya penyabar, sampean pengen istrinya yang yang koyok sing yang kayak punya syekhnya ini gitu. Jangan. Sampean kalau misalnya mengharapkan yang semacam itu, terus kemudian gak kuat, ujung-ujungnya bisa karuan wis ojo. Disyukuri saja istrinya sama. Dan misalnya istrinya sama itu adalah orang yang sabar, yo disyukuri gitu. Kalau misalnya istrinya sama itu adalah orang yang pemarah gitu misalnya, ya sama harus sabar. Jadi ya minimal salah satu dari kedua pasangan itu harus ada yang sabar. Ojo gak sabar kabeh. Selesai hubungan. Sumakola nuli ngendika maring ingsun sapa Musa al-Harawi, kibalik ke cerita urusan Musa al-Harawi wa antalan utawi sira ya Abdur Razak wa doa nyelehna laka kadhe sira sinten Allah Gusti Allah atadima ing penghormatan fi qulubi ahlil masyriqi ing dalem atine wong timur wal maghribi lan barat, penjuru timur dan juga penjuru barat. Wasakhara dan menundukkan sinten Gusti Allah ing ahli masyriq wal maghrib laka kadul sira ila ajuzan kejaba siji wong ila ajuzan kejaba wanita wahidatan kang siji walam takdir moko ora kuwasa sapa sira ala sabri ing atase sabar ala hulukiha ing atase akhlake ajuz gitu. Kemudian setelah bercerita tentang Syekh barusan, Musa al-Harawi bertanya kepada Abdur Razak, Abdur Razak sampean iku wis diparingi diparingi masyarakat baik itu dari arah timur dan juga arah barat untuk tunduk kepada kamu, untuk hormat kepada kamu gitu. Masa kamu tidak kuat gitu menghadapi satu wanita yang memang memang tidak ditundukkan oleh Gusti Allah kepada kamu gitu. Mosok sampean iki iso memimpin masyarakat, masa kamu itu bisa memimpin sebuah negara tapi gak bisa menundukkan satu wanita gitu. Paham ya? Sumagoba nulingi lang sopo Musa al-Harawi an saking ingsun. Fasitu mongko jerit sopo ingsun soihatan kelawan jeritan sadidatan kang banget.
wa waqa'tu lan tumiba sapa ingsun tiba ya wa waqa'tu lan tiba sapa ingsun mugosian halik pingsan alaiya ing atase ingsun faida mongko nalikane mengkono kedadian bi kelawan ingsun qad waqa'a teman-teman tumiba apa rok sirah ingsun alal jidari ing atase apa jenenge alal jidari ing atase tembok fanjaroha nuli luka fanjaroha nuli catu apa sirah ingsun kama kaya barang tarona kang ningali sapa sira kabeh. Setelah Musa Al-Harawi ngomong kaya ngono ya setelah Musa Al-Harawi menyadarkan saya bahwasanya memang benar ya Allah telah menjadikan saya sebagai seorang pemimpin yang mana semua orang tunduk kepada saya, kok saya tidak mau ya, kok saya tidak bisa sabar kepada satu orang ya gitu. Maka setelah ngomong seperti itu Musa Al-Harawi tiba-tiba hilang gitu. Maka aku menjerit dengan jeritan yang keras sehingga sampai aku itu pingsan gitu. Dan aku tidak sadar dan aku menyadari bahwa kepalaku terbentur tembok kemudian luka seperti yang kalian lihat sekarang ini gitu. Jadi seperti itu ceritanya. Sumakola nuli ngendika sapa ngene. Sumakola nuli ngendika lan maring kita sapa Abdul Razak Syekh Abdul Razak. Fa wallahi mongko demi Allah la ubali ora bakal ngereken sapa ingsun ba'da hada ing dalem sakwise kedadian iki bima kelawan perkara tafalu kala ngelakoni hu ing ma sop bi kelawan ingsun sapa azzaujatu bojo ingsun walau natafat lan lamun nyabut-nyabuti sapa zaujah liyati ing jenggot ingsun ma angkat tu ora bakal ngingkari ora bakal nyalahne sapa ingsun alaiha ing atase zaujah gitu. Dengan kejadian ini Musa Al-Harawi bilang Abdul Razak bilang aku gak bakal ngereken meneh nek misale istriku itu melakukan kesalahan kepadaku sekalipun istriku itu sampai mencabuti semua jenggot-jenggotku maka aku tidak akan menyalahkannya. Saking sadarnya bahwasanya sabar kepada istri itu punya tingkatan, itu punya fadilah yang begitu besar gitu. Sampai bilang seperti itu gitu Abdul Razak. Sumatolahan nuli melempar sapa Abdul Razak siabahu ing dodote kelambine Abdul Razak lil fuqara'i maring pira-pira wong fakir syukran krana ngrasa syukur lillahi maring Gusti Allah taala hale maha luhur sebut Gusti Allah ala dalika ing atase mengkono-mengkono kedadian. Baba nuli ngedol sapa fuqara ha ing siyabun wa akalulan mangan sapa fuqara samanaha ing apa jenenge duwe uang penjualan dari baju barusan gitu. Jadi setelah sadar Abdul Razak itu kemudian melemparkan baju-bajunya kepada para fakir kemudian menjualnya dengan harga mahal dan makan dengan uang penjualan bajunya Abdul Razak Bilisan. Jadi Abdul Razak ini kan seorang pemimpin, seorang orang tokoh terkenal lah gitu, orang yang seorang syekh pula gitu, orang yang pinter gitu. Nah, suatu ketika orang-orang semacam ini, orang-orang yang berpengaruh semacam ini itu menjual pakaiannya kepada layak ramai pasti laku keras. Sama kayak Ronaldo itu buang ban kaptennya. Ronaldo itu hanya buang ban kaptennya. Kapten itu sing gini itu sing biasane
jenenge bal-balan itu dibuang karena kecewa ya, waktu itu kecewa kalau nggak salah. Apa ya, gaya kostum Portugal nggak salah. Itu ban kaptennya saja itu ketika dijual itu bisa menyelamatkan seorang anak yang apa namanya, yang sedang operasi, yang membutuhkan dana banyak gitu. Wah iki ya, apa jenenge, bagaimana orang berpengaruh bisa menyelamatkan orang. Jadi misalnya sampean itu seorang muslim, paling tidak sampean usahakanlah jadi orang kaya gitu ya. Usahakanlah jadi orang kaya supaya bisa menyelamatkan orang-orang atau menyelamatkan saudara-saudara seiman kita. Syi'run utawi iki syi'r. Ala qadri fadlil mar'i ta'ti hutubuhu wa yumadu minhu asyabru mimma yusibuhu wa man qalla fima yaltaqihi nasibu ala qadri fadlil tase kadar keutamaane ala qadri fadlil mar'i ing atase kadar keutamaane wong takti merkoleh sapa mar'i tarti merkoleh apa hutubuhu balasane mar'i wa yumadu lan den puji minhu saking mar'i apa asabru kesabaran mimma saking barang yusibu kang menimpa apa ma ing mar'i. Kadar keutamaan itu berbanding lurus dengan kesabaran orang. Kadar keutamaan itu berbanding lurus dengan kesabaran orang. Apabila orang itu mau bersabar ya terhadap hal yang menimpanya, maka dia akan dipuji. Faman qalla mengko titik, faman mengko utawi sapane wong iku qalla titik fima ing dalem barang yang taki kang nekani nekaake ing ma apa istobaruhu kesabaran iman lapor qalla mengko yakti titik fima ing dalem barang yartajihi kang ngarep-ngarep sapa wong ing ma apa nasibuhu bagiane mar'i gitu. Maka apabila sedikit kesabarannya, maka sedikit pula kemungkinan sesuatu yang diharapkan bisa terwujud. Jadi sampean kalau misalnya pengen sukses ya harus bersabar untuk mau sukses gitu ya. Caranya ya harus berusaha dulu. Kalau berusaha cuma seminggu untuk mendapatkan sebuah kesuksesan itu rasanya mustahil gitu. Bukan nggak bisa ya, tapi sulit gitu terjadi. Kalau misalnya sampean mau jadi dokter misalnya atau mau menjadi profesor gitu, kalau misalnya nggak mau belajar juga kira jadi gitu ya, belajar dulu baru bisa jadi profesor atau bisa jadi seorang guru gitu. Dan proses untuk mendapatkan itu semua yaitu harus dengan cara bersabar gitu. Cara sampean pengen jadi wong mulya, untuk mendapatkan itu semua ya harus dengan cara bersabar gitu. Bersabar menghadapi semua lisannya manusia gitu. Cara sampean pengen S2 misalnya, pengen jadi lulusan terbaik S2, ya harus belajar. Kalau nggak mau belajar ya sudah, nggak akan jadi gitu. Sebentar ya, murid di lampu sana. Adimu ajri sabiri ala ada aswaji. Ingat utawi iki iku jelasake agunge pahalane sabar ala ada azwaji ing atase pilorone mar'ah. Ala azwaji ing atase pilorone bojo wedok. Wa fi sabri lan iku tetep ing dalam sabar alaihi ing atase bojo wedok aidan kalawan maneh min jazilin saking melimpahi min jazil sawabi saking melimpahi ganjaran wa adimul ajri lan agungi ganjaran
ma utawi barang yaskalu bisa iku yaskilu bisa dadi abot bihi kelawan ma apa al mizan timbangan wa yattabitu lan dadi kegembiraan bihi wa yattabitu lan dadi gembira sapa wong bihi kelawan ma yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Jadi di antara dampak kesabaran adalah bisa melipat gandakan pahala dan bisa menjadi pemberat timbangan kebaikan nanti ketika di akhirat. Qala wasndika sapa Ka'ab al-Ahbar. Sapa Ka'ab al-Ahbari rahimahullahu taala, man utawi sapane wong iku sabar sapa man ala ada imraatihi ing atase pilorone wedoke wong wedoke man atau mengko nekaake mengko wae sinten Gusti Allah ing man atau wae ing man sinten Allah Gusti Allah taala halimahulun sinten Gusti Allah minal ajri saking ganjaran ma atau kang wae sinten Gusti Allah Ayyuba ing Nabi Ayyub alaihi salam wa man sabarat nah iki dinotis akhirnya perempuan. Waman sabarat lan barang siapa waman lan utawi sapane wong iku sabarat sabar sapa man wong wedok maksude ala ada zaujiha ing atase bojo lanange mar'ah bojo lanange wong wedok laha kadue man akto mongko ngowahi sinten Gusti Allah ing mar'ah ing man atau mengkomuai hak ingman sinten Allah Gusti Allah taala alaihi sinten Gusti Allah minal ajri saking ganjaran mislama sepadane barang atau kang wae sapa Gusti Allah Asiyata binta Muzahim ing Asiyah binta Muzahim radhiyallahu mugi ridani sinten Allah Gusti Allah anha saking Asiyah binta Muzahim. Jadi barang siapa laki-laki yang mau bersabar kepada istrinya maka Allah akan memberikan pahalanya Nabi Ayub. Tapi kalau misalnya istri seorang perempuan itu bersabar kepada suaminya maka dia akan mendapatkan pahala, maka Allah akan memberikannya pahala seperti halnya pahalanya Asiyah binta Muzahim. Asiyah binta Muzahim ini adalah istrinya Fir'aun ya. Asiyah binta Muzahim itu adalah istrinya Fir'aun. Fir'aun orang yang kafir, sementara Asiyah binta Muzahim ini malah menjadi istri yang justru taat kepada Allah ya, taat kepada Allah, justru orang yang beriman gitu. Mimma qasidi sabri utawi iki iku tujuane sabar alihina ing atase wong wedok iku ta'dibun nafsi melatih nafsu wa tahdibuha lan mensucikan nafsu. Summa innal ulama'i nuli sak temene iku tetep kadhe pira-pira ulama wal auliya'i lan pira-pira wali fi sabrihim ing dalam sabare al ulama wal auliya ala azwajihim ing atase pira-pira bojone al ulama wal auliya iddata maqasida ono pira-pira tujuan samiatin kang agung minha iku tetep setengah saking maqasida samiatin iku tazkiyatun nafsi utawi bersihno jiwa bitadibiha kelawan ngelatih nafsu ala sabri ing atase sabar wa tahammuli lan nanggung sabar hatta tatahaddaba sehingga dadi terlatih apa ahlake nafsu wa tahaddaba lan dadi tentang apa suratuha gejolake nafsu. Jadi tujuan dari sabar kepada istri adalah untuk melatih dan juga melatih nafsu dan juga mensucikan diri. Qala sini sapa hujjatul Islam, hujjai Islam rupane al-Imamul Ghazali rahimahullah. Wa fi sabri lan iku tetep ing dalam sabar ala zalika ing atase mengkono maqasid riyadatun nafsi utawi latihan nafsu, ngelatih nafsu wa kasrul godobi lan mecah marah wa tahsinul huluki lan bagusi pira-pira akhlak
Fa innal munfarida mukallamun ijin sapa wong binafsi kelawan awak dhewe ne wong awil musyarika utawa sebutan sapa wong liman maring wong liya hasuna kang bagus sapa uluhu ahlake man la tatarasyahu moko ora bakal mrembes mintu saking man khoba isa nafsil batinati ing eleke nafsu batin wala tungkasif lan ora bakal kebuka apa nafsu biwadine uyubihi kelawan ngebuka bukan wala tungkasifu lan orang ngebuka apa nafsu biwadine uyubihi kelawan aib batine wong fa hakun mengko iku dadi hak ala saliki toriki ing atase dalan ala saliki torikil akhirati ing atase melampah dalan akhirat ayu jriba ing yen to nyoba sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong bita'arudi kelawan mengo li amsali hadihi maring sepadane ikilah rupane al muharrakati gerakan-gerakan wa di sobri lan mantap kesabaran alaiha ing atase muharrakah li tak tadila supaya dadi stabil apa ahlake man watartado lan dadi terlatih apa nasabu watartado watartado coba nanti dicari di kamus ya watartado lan dadi terlatih apa nasune man wayaswa lan dadi bersih an sifati saking pira-pira sifat adani mati kang Allah apa batinuhu batine man gitu. Artinya Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali menyatakan bahwasanya sabar untuk melakukan itu semua ya, maksudnya sabar kepada istri itu bertujuan untuk riyadatun nafsi, latihan jiwa, memecah kemarahan supaya tidak lagi menjadi orang yang pemarah, serta tahsinul khuluq, memperbaiki akhlak kita. Jadi kalau misalnya kita itu bersama orang lain atau sendirian gitu misalnya, kita ya nggak gampang-gampang marah gitu, nggak gampang-gampang mencela orang gitu. Nah, akhirnya makanya kita butuh istri yang misalnya kalau misalnya istri tersebut adalah orang yang karakternya itu pemarah misalnya, kita ya harus sabar. Supaya apa? Supaya kita bisa berlatih dengan kesabaran itu supaya menjadi supaya menjadi orang yang akhlaknya baik gitu. Contohnya kayak gini, maksudnya kayak gini. Kita kalau disebut sebagai orang yang sabar, maka butuh sebuah pembuktian gitu. Gak mungkin orang sabar itu karena dia bertempat atau ada di lingkungan orang yang sabar. Orang yang sabar itu adalah orang yang ada di lingkungannya orang yang negatif atau orang yang marah misalnya, tapi dia tidak ikutan marah, ya kan? Nah, maksudnya seperti itu. Artinya kalau sampean itu memang benar-benar mengakui diri sampean itu sebagai seorang yang sabar, maka sebaiknya sampean menantang diri sampean untuk tinggal bersama orang yang pemarah. Dengan itu sampean bisa tahu kira-kira saya itu beneran sabar atau enggak gitu. Paham ya maksudnya? Nah, dengan melatih semacam itu, dengan melatih mentalnya sampean semacam itu, maka kalau sampean berhasil maka menjadi orang yang lebih baik lagi. Waqat kana lan teman-teman ono ala hada ing atase iki rupane apa hulkun kasih apa hulkul kasiri akhlake wong akeh miman saking barang sababna kang wis disiki sapa kita bi ihsani kelawan kebagusan. Kala wis ngendika sapa al imam rupane Ar-Rabbani Sayyid Abdul Wahhab Asy-Sya'rani mutahaddisan hal cerita an ba'dil ahlaki saking sebagian akhlak an ba'di ahlaki man
saking sebagiane ahlake wong mando kang wis kliwat min solihi hadi ummati saking pira-pira wong saleh ikilah umat kanu ana sapa solihi hadi umat ida balago ing dalem arikalane nyampe sapa hadi ida balago ing dalem arikalane nyampe ing solihi hadi umat an imra'atin saking wong wedok au abdin utawa kawula apa su'u hulukin eleke akhlak tazawwaju mongko bojoni sapa solihi hadhil ummah ha ing mar'ah ha ing imra'ah awis taru utawa tuku sapa solihi hadhil ummah al abda ing kawula wasabulan sabar kelem sabar sapa zauja sapa solihi hadhil ummah ala su'i hulukihi ing atase eleke pira-pira akhlake imro'ah au abdin. Nah, kalau kalau misalnya orang-orang soleh di umat ini itu bagaimana? Nah, orang-orang soleh di umat ini di orang-orang soleh sebelumnya gitu guys. Orang-orang soleh sebelumnya itu seringkali mencari istri yang punya akhlak buruk dan juga mencari budak mencari budak yang punya karakter buruk gitu. Jadi kalau misalnya mereka itu pengen menikah gitu, mereka akan mencari istri yang punya karakter buruk gitu. Atau misalnya mereka mencari budak gitu, pengen budak malah golek budak sikap sopan gitu, mencari budak karakternya juga buruk. Wakada di kalan kayak mengkuno kelakuan kan sapa solih hadhil ummah iku yastaruna tuku sapa hadhil ummah al himarata ing keledai awil golata utawa keledai sing cilik al haruna kang liar bair kana nuli nunggang sapa solih hadhil ummah ing himarah awil bigolah wala yadribu lan orang gepuk sapa solihadil ummah ing himar. Bahkan mereka ketika mencari tunggangan misalnya pengen punya kendaraan, mereka mencari himar, mencari keledai yang liar yang mana mereka itu tetap menungganginya tapi tidak memukulnya gitu. Sing digolek kudu keledai yang jinak tapi keledai yang liar gitu. Jadi nek misale kabur ya wis kabur gitu loh. Yurawiduna hale ngelatih sapa solihi hadhil ummah nufusahum ing atine nufusahum ing nafsune solihi hadhil ummah fi sabri ing dalam sabar alaiha ing atase himar. Jadi tujuannya kenapa kok mereka itu pengen menikah dengan wanita yang kurang punya tata krama atau tidak memiliki sopan santun dan juga membeli budak yang tidak punya sopan santun atau punya kendaraan yang justru liar kepada dirinya, yaitu supaya melatih dirinya untuk bisa sabar, untuk tidak lagi tidak gampang marah gitu misalnya. Wadalika lan utawi sabar li alaihinna wadalika lan utawi sabar wadalika lan utawi mungkunu asabru alaihinna iku li anna min adami husnil huluki krana sak temene min saking pira-pira agunge baguse akhlak wasabru ngene li anna min adami husni huluki krana sak temene iku tetep setengah saking agunge baguse akhlak sabruka utawi sabare sira alaman ing atase barang takondara kang kuwasa sapa man ala tanfidi godbika ing atase nyalurne marahnya sira fihi ing dalem man summa tatrukuhu
nuli meninggalkan sapa sira sapa man ing godhog kazaujatika kaya bojone sira wa fatakalan budake sira. Jadi beliau berpikir bahwasanya orang-orang dulu itu berpikir bahwasanya paling agung-agungnya akhlak, paling bagusnya akhlak adalah ketika kamu sabar kepada orang yang sebenarnya kamu bisa marah kepadanya, tapi kamu memilih untuk tetap bersabar gitu. Paham ya? Sabarnya orang yang sebenarnya bisa marah, tapi dia justru memilih sabar, tidak marah kepada orang yang akan dimarahi itu, seperti istrinya atau budaknya. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono ikilah li anna min a'dami husnil khuluqi krana sak temene saking agung-agungi baguse akhlak antawfira yen to ngepura wa tusami halan ngepura liman kadhe wong ada kang larani sapa man ka insira minan nasi saking manusia. Karena inilah maka kamu akan punya akhlak yang baik dan juga senantiasa memberikan rasa maaf kamu kepada orang yang mencelakai kamu atau melukai kamu. Amalan krana ngamalake bi qaulihi ta'ala kelawan firman Gusti Allah, wa idza ma ghadibu hum yaghfirun wa idza ma lan tatkalane barang ghadibu marah sapa solihi hadil ummah hum ya utawi solihi hadil ummah iku yaghfiruna padha ngapura kabeh. Dengan apakah ada landasan hukum untuk itu? Ada gitu. Biqaulihi ta'ala dengan firman-Nya Allah wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Wa kadzalika lan kaya mungkon-mungkon ikilah iku min a'dami husnul khuluqi saking paling agunge kebagusane akhlak. Ayakuna utawi yen to ana sapa al insanu mungsa iku nafa'an aweh manfaat lin nasi marang wong liya. Wa ma'adzalika lan ing dalam semertane ikilah ayakuna al insanu nafa'an yadumuna ngino-ngino sapa nasu ing al insan wa yang kusuna lan bakal ngurang-ngurangi sapa nasu ing insan pala yamna moko ora kecegah hu ing insan apa dalika mungkunu hinaan minan nafsi tinimbang saking manfaat lahum kaduwe al insan. Jadi kalau misalnya ada orang yang mau ada orang misalnya yang mencelakai atau mencela dirinya tapi dia tetap bersabar, maka dia tidak akan berkurang apapun darinya, tidak akan hilang apapun darinya ya, kecuali malah menambah manfaat untuk dirinya, yaitu manfaat untuk selalu bersabar, untuk selalu mendapatkan pahala dari orang-orang yang mencelanya. Paham ya? Terus gitu. Tapi atau kemis, atau maghrib gitu. Berapa siji lima nanggung itu ya, nanggung tak nanggung. Wa mimman saking wong kana kono apa hadhi ikilah rupane niat sabar minal falasifati saking ahli filsafat al-hukama kang ahli fikih kang ahli hikmah. Wis ya, wis wis mulai rame, hampir buka ya. Mungkin itu saja, semoga bermanfaat. Kalau misalnya ada salah mohon dikoreksi, mohon dimutolakkan lagi. Kalau misalnya ada pertanyaan mohon bisa di WA. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.